Permitidme confesar un pecado de orgullo. Orgullo de equipo, orgullo de trabajo y orgullo de periódico. El periódico es 65ymas.com. Nació en el año 2019 y a los 33 meses de vida, según datos certificados de Comscore, tiene 8 millones de usuarios únicos. Con fuerte presencia en México, Argentina y Estados Unidos. Y de ellos, cuatro millones y medio de usuarios únicos están en España. ¿Sabéis lo que eso significa? Que ocupamos el tercer puesto entre los periódicos similares especializados. Tenemos tres millones más de usuarios únicos que el periódico del grupo Mediaset. Esto es para felicitar a la redacción dirigida por Ana Bedia. Y es para nosotros de un gran significado. Significado de que somos útiles para ti, que buscas una información específica para el mundo de los seniors y para toda la sociedad. Quiero dar las gracias por su ayuda a los comités asesor, editorial y de expertos de nuestro equipo. Y quiero daros las gracias especialmente a vosotros que nos estáis regalando el liderazgo. Ese liderazgo significa mucho más que un estímulo, significa una obligación, la obligación de hacerlo cada día un poquito mejor.